Feumaidh sinn target. Baby, seall air seo! Tha na briosgaidean a' coimhead cho math. Emily MacLean, agus tha i a' fuireach anns a' Ghlaschu. Glaschu? Sin an target againn. Trobhad, feumaidh sinn a falbh. Seall, seo na briosgaidean. Shh, tha i a' cadal. Fuirich! Càit a bheil mo bhriosgaidean? Feumaidh sinn target ùr. Ò, seall air an seo. Sgoil ann am Partick le tòrr briosgaidean. Ò, tha iad a' coimhead cho math. Seall, na briosgaidean a' coimhead cho blasta. Trobhad, feumaidh sinn a falbh. Ah, seall, tha i a' seasamh air mo chas. Tha an clas seo cho dòrainneach. Shh, feumaidh sinn a bhith sàmhach. Seall, seo e. Tha seo cho blasta. Càit a bheil na briosgaidean? Gu dearbh, càit a bheil iad? Trobhad, feumaidh sinn falbh. Dè tha ceàrr? Tha mi a' smaointinn gu bheil mo bhriosgaidean air goid. Sin cuideachd. A bheil thu ag iarraidh dol às a' choimhead airson? Tha. A bheil thu ag iarraidh dol an taobh sin no an taobh sin? Taobh sin. Trobhad. Trobhad. Seall, pìos wrapper. Sin am briosgaid agamsa. Agus fear seo. Agus am fear seo. Seall, crumaid de bhriosgaid. 'S dòcha gu bheil e ann an seo. Feumaidh e. Shh, èist. Crumaid bhriosgaidean. Agus an sin. Agus an sin. Sin sibhse! Ò, tha mi uabhasach duilich. Bha an t-acras orm. Ok, a h-uile duine a-staigh an seo. Nis, a bheil an dithis agaibhse a' dol a ghoid bhriosgaidean a-rithist? Chan eil, tha sinn duilich. Mar sin, fàilte dhan chlub bhriosgaidean againn. Bhriosgaidean is beachd. Nis, feumaidh tu a bhith modhail agus a' leantainn na riaghailtean. Bidh sinn. Mar sin, faodaidh a h-uile duine briosgaid fhaighinn.